12 minut po godzinie 8, a z nami w studiu jest nasz gość Krzysztof Rybicki, prezes Stowarzyszenia Inicjatywa Arka. Witamy serdecznie. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Dzień dobry. Dzisiaj będziemy rozmawiać właśnie o inicjatywie Stowarzyszenia Inicjatywa Arka, którą podjął wspólnie z klubem i z miastem Gdynia. Natomiast na samym początku, czym jest to stowarzyszenie? Oczywiście jest związane z klubem Arka Gdynia, ale jaką rolę pełni w tym wszystkim? To jest Arka Gdynia. Stowarzyszenie Inicjatywa po prostu zajmuje się szkoleniem dzieci i młodzieży dla klubu Arka Gdynia. To jest nasz główny cel. Tak jest, więc o jakich liczbach tutaj mówimy, ilu podopiecznych, no nie musimy konkretnych liczb, ale jaka to jest skala działalności? No, zajmujemy się jakby profesjonalnym szkoleniem dzieci. Oprócz nas są też takie szkółki AG, które mają takie maluszki. A u nas w takim szkoleniu podstawowym, znaczy się można powiedzieć profesjonalnym, jest około 300 zawodników. Jest 10 roczników od tam U7 do U16 i zajmujemy się takim szkoleniem już dzieci utalentowanych, można powiedzieć. I czy są rzeczywiście widać tego efekty, czyli czy po latach to się przekłada ta praca z młodzieżą na wyniki, no i też na to, jak klub funkcjonuje, jak jest rozpoznawalny? Znaczy, na pewno. Obserwuję to przez 15 lat. Można powiedzieć, że już niektóre roczniki przeszły cały cykl szkolenia i widać tego efekty. No, na tą chwilę mamy takiego wychowanka Marcianika, który jest u nas od samego początku, od wieku 6-7 lat. Jest Michał Nalepa, który przewinął się przez Stowarzyszenie Inicjatywa. Są też zawodnicy, którzy grają w innych klubach. No, awans do Ekstraklasy wywalczyło bardzo dużo wychowanków, bo był i Robert Sulecki, i Wojowski, i też Michał Nalepa, ale też był sporo zawodników się przewinęło wtedy przez ten awans. Oczywiście teraz w Ekstraklasie już trudniej jest wprowadzać młodych zawodników, ale mam nadzieję, że klub będzie starał się to robić. I oby to się udawało. To jest ten główny cel, czyli po prostu wychowywanie młodych piłkarzy do tego, żeby mogli później profesjonalnie grać. Natomiast tutaj jeszcze przed rozmową wspominał Pan o tym, że jest też ten wymiar taki wychowania w takim poczuciu utożsamiania się po prostu z klubem, prawda? Tak, zdecydowanie. Wiadomo, że nie wszyscy zawodnicy będą profesjonalnie w piłkę grać, więc staramy się wychowywać tych naszych podopiecznych w duchu żółto-niebieskiej rodziny, żeby każdy później, jeżeli nawet w piłkę grał nie będzie, żeby miał sentyment, żeby był kibicem, żeby pomagał klubowi. Są takie przypadki, w których zawodnicy przestają grać, ale później pomagają, trafiają do dobrych firm, chodzą do różnych swoich szefów albo sami są szefami i starają się pomagać, więc to jest też ważne, taka edukacja i takie wychowanie w duchu żółto-niebieskiej rodziny. Czyli żółto-niebiescy to nie tylko ci, co są na boisku, ale także wszystko, co się dzieje wokół. I o tym rozmawiamy tutaj z prezesem Stowarzyszenia Inicjatywa Arka Krzysztofem Rybickim. Jakiś czas temu, w ostatnich tygodniach podpisane zostało porozumienie klubu, stowarzyszenia oraz miasta Gdyni, właśnie związane ze szkoleniem. To szkolenie już funkcjonuje dobrze, natomiast co to porozumienie ma jeszcze wnieść do tego właśnie systemu szkolenia? No tak jak mówię, przez 15 lat to obserwuję, można powiedzieć kilku prezesów SSA Arki Gdynia się przewinęło przez ten okres. Różnie to bywało. Jedni byli bardziej zaangażowani w szkolenie, jedni mniej. Teraźniejszy prezes Wojciech Pertkiewicz widać, że stara się nas zrozumieć i widzi, że jest to przyszłość, że trzeba inwestować w szkolenie dzieci. Takim naszym głównym orędownikiem i osobą, która nam od lat pomaga, jest pan prezydent Wojciech Szturek. Nie ukrywam, że też on nam bardzo pomógł, aby to porozumienie podpisać ze spółką. No i widać, że wszystkim zależy na tym, że jednak jest teraz taki trend, żeby rozwijać tę akademię, żeby ci zawodnicy wszyscy trafiali do pierwszego zespołu, bo to jest po prostu ekonomiczny, czysty zysk. Więc teraz może informacja dla tych, którzy byliby zainteresowani, w jaki sposób można też przystąpić do tego do tej całej wielkiej przygody, która, jak już tutaj się dowiedzieliśmy, może się bardzo wcześnie zacząć, gdzie możemy się skontaktować ze stowarzyszeniem. No jest to, kontakt ze stowarzyszeniem jest oczywiście na stronach
stronach internetowych pod Stowarzyszenie Inicjatywa Arka, ale można przyjść do klubu, czy do klubu SSA, który znajduje się na stadionie, czy do naszego biura, które znajduje się na stadionie rugby. Mamy swoją siedzibę na Witominie, na Nauczycielskiej, tam jest boisko i też nasze biura. Zapraszamy wszystkich serdecznie. Mamy teraz grupy naborowe, są różne szkółki z nami powiązane. Ostatnio nawet otworzyliśmy parę szkółek w Anglii, co też jest takim naszym, jakby powiedzieć teraz, celem, aby to rozwijać. Więc zapraszamy serdecznie. Czyli wszystkich miłośników piłki nożnej, kibiców żółto-niebieskich Arki Gdyni zapraszamy do tego. Rozmawiamy o tym z Krzysztofem Rybickim, prezesem Stowarzyszenia Inicjatywa Arka. Dziękujemy bardzo. Dziękuję serdecznie, z pozdrowieniem sportowym.